lance la partie. Et puis à défaut d'être tout seul, on va se faire kiffer soi-même. Peut-être que je le posterai en mode let's play, aucune idée. Ce jeu est une aventure, vous habitez en résoudre un mystère et ayant plusieurs fins possibles. Nice. La force ne vous servira à rien. Nanani nanana, j'aurais dû lire plus vite. Yo Zrif! Yo Zrif! Je crois que j'allais être tout seul, mais... Mais du coup, en fait, je vais te kidnapper, oh. Tu peux plus partir, hein, je te vois. Hey! You're alive! When I dragged you out of the river, I thought you were never gonna wake up. I checked your pockets for ID, a phone, maybe. I hope you don't mind. But all I found was some loose change. Je pense pas lire par-dessus les mots. Wanna tell me who you are? Merci, Zrif. Alors, vous me dites quoi? Sélectionnez votre corpulence. What the fuck? Il y a un truc que j'ai pas suivi là. Je me dis, d'un côté le mec a l'air riche, de l'autre côté il a l'air pauvre, mais corpulence, peut-être ça c'est maigrichon. Bonne envie, allez. Votre carnation. Ouais, je pense que je ressemble à ça. Et là on se fait un petit motosh. Ouais, du coup, Zrif, c'est un jeu à base boucle temporelle en une époque un peu romaine. It's nice to meet you. And I'm sorry to pry. Et je crois que j'avais lu dans les coms que c'était peut-être inspiré d'un mode What's the last Skyrim, thing mais you ça, remember? je suis moi sûr. Quelle est la dernière chose dont vous vous souvenez? Je cherchais des runes antiques, j'ai en mission secrète, en fuite, en musique. Donc là, je gagne des traits là. Donc des années à étudier l'histoire, vous donne occasionnellement des perspectives sur le monde antique. Soldat, vous avez une arme à feu militaire, mais seulement 10 balles. Grâce au temps, passe à fuir. Autorisé, vous êtes rapide et allez 25% plus vite. Mais si je suis amnésique, traumatisme crânien augmenté, votre seuil de tolérance à la douleur, vous rendant 50%. Allez, archéologue. You're an archaeologist? Then you'll definitely want to hear this. I don't know if it's exactly what you're looking for, but there are some ruins just behind you. Roman, I think. I need you to go in there and see if you can find a guy named Al for me. He went in there a few hours ago, and he hasn't come out. I've been freaking out, wondering if he's trapped, or injured, or worse. I would have gone in after him, but he made me promise to stay here, no matter what. There's no way I'm leaving without him. C'est un mauvais signe, hein. So I'm just kind of stuck here, waiting. What I mean is, I was hoping you wouldn't mind going in there to find him. C'est vrai, ah, le père de Malcolm. If you can do that, I can get both of you back Si to vous le faites, civilization in my boat. Please? C'est bien, comme ça au moins je vérifie que tu suis l'histoire. Je peux d'abord vous poser quelques questions. Oh, allez, let's go. Of course. Sorry, I don't mean to be pushy. Loïs. I just... Ah, Loïs. What do you want to La know? meilleure des mères. Ok, donc je vais lui poser des questions. Qui est Al? He's the guy who washed up on the riverbank not long before you did. I thought maybe you two knew each other. I guess not. But maybe the two of you can piece together what you're doing here. In any case, you'll like him, I'm sure. Once you find him, that is. Ok, Oh, there's not much to tell. Feels like I've spent my whole life in a dead-end job with an endless commute. Know what I mean? Non, je vois pas vraiment ce que tu veux dire. Oh, I'd rather not say if it's all the same to you. Ça pue, hein, je sais rien. Je préférerais vraiment le connaître, surtout si je dois vous aider. Alright, fine. Sorry if I sounded cagey, it's just that I don't always get the best reactions when I introduce myself. My name's Karen. Je pense que j'aurais pu le deviner. You're welcome. Always happy to help. Was there anything else you wanted to ask? Ouais, où sommes-nous? Non, non, non. You really don't remember? We're in Italy. This river is the Tiber. Tibre. Pouvez-vous me dire Not ça? much, really. But imagine what you might find in there. Priceless ancient artifacts. Al... What am I, an idiot? You could hike a long, long way in any direction and never find another soul. Trust me.
Je peux mettre ma cam en haut. Oh oui, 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 oui. Putain, mais je suis pas pro, hein. Pas pro du tout. Du coup, hop les... Non. Ça, on le dé... Mais comment je fais pour ça? Ah voilà. Et je pense qu'on va se mettre là. Hein. Et là, là, on est bien. Hop, là, le retour du stream. Ah, désolé. Non, mais c'est vrai qu'en plus, le mec est égoïste. Le mec est égoïste. Bon, vous me prenez pour une idiote, vous pourriez marcher très longtemps dans une direction sans jamais croiser personne, croyez-moi. Great. So you're ready to go look for Al? Je vais chercher les actes. Allez, pour ses beaux yeux. The entrance is just past those columns behind you. Please, hurry. Oh, and he left this here. But I think you'll need it more than I will. En vrai, tu peux partir quand tu veux. Donc, lampe torche. Glisser, prendre l'objet. Quid pro quo. C'est... Ok. C'est bien ça comme... Oh putain, c'est... Genre je recule. C'est bizarre ça. En vrai, dans les jeux en général, on recule aussi vite qu'on avance, mais... Pour le flou artistique... Petit poisson. Je crois que ça, c'est un truc qu'il va falloir que je règle. Hein. Le petit flou. C'est joli, c'est joli. C'est joli. Oh, j'aimerais bien être à sa place, ça doit être sympa comme petite aventure. Je suis accroupi. Chercher des indices sur l'emplacement d'Al. Encore. Ah, je suis pas serein. C'est quoi ces bras qui gigotent? If you're reading this, Non, je voulais dire. it means I've discovered the entrance to an ancient Roman city hidden deep underground. Its existence is long forgotten, all knowledge of it lost, except in the Latin inscription here. It reads, "You who wish to enter the city, step forth and be judged. The virtuous shall be rewarded with eternal life in paradise. The wicked shall find themselves showered in gold, but in vain, for this shall be their final resting place." Tu m'ennuies, Al, tu m'ennuies. Could an underground city have remained a secret for all this time? Could people have survived down there, against the odds? It seems there's only one way to find out. Moi, If j'en I'm ai not pas. back in an hour, I'm somewhere on the other side. Consider this an Okay. invitation, Comme une invitation. a warning. Oh, Al Worth. ouais. Je comprends rien. Ok, on est tombé dans un bassin. Je voulais ramasser les cruches en or, mais tant pis. J'aurais dû contourner. Hey Hal Es-tu là, Hal?
Oh, c'est joli. Who are you? C'est moi, Motosh. L'explorateur. Du coup, ce zoom là, j'imagine tellement quelqu'un dans la vraie vie qui plisse les yeux. Voilà, voilà quoi. Ouais, je prends ma lampe torche. Oh là là. Ah, le son qui disparaît, qui revient. Alors, est-ce que c'est le PC qui est pas assez puissant? Attendez, on va regarder vite fait les paramètres. Vidéo, tout, synchronisation verticale. Activer, désactiver la synchronisation d'image avec le temps d'affichement. Si vous observez, les déchirements d'image peut parfois causer un léger temps de latence. Ah, est-ce que c'est ça ton avis riff là, les lags qu'on voit? On va voir. Qualité. Élevé. On va être moins gourmand. Je pense que ça m'a l'air correct. Test validé. Oh oh maman. Ça quand je serai devenu un streamer de grand renom. Petite piscine avec mosaïque. Inspecter. La collectivité souffrira pour les péchés de l'individu. Ouais, du coup, alors, ça m'a l'air à toute première vue d'être des vrais gens, les statues. Un gladiateur romain marchant à grands pas. Qu'est-ce qui a pu faire fuir un gladiateur? Motosh inspecteur. Pas très solide ces portes, hein. Caillus bonus. Toujours des petits logs, mais on fera avec. Une jeune femme romaine, elle suppliait pour sa vie. Il n'y a pas, c'est des portes en MDF. Ils avaient plus le budget après toutes les statues en or. Je sais pas ce que c'est du MDF, mais j'imagine que c'est un truc vidéo. Salut Nyopan. Appuyez sur F5 pour sauvegarder rapidement et F5 sauvegarde. Ok. Sympa tout ça. Tu connais pas le MDF? Tu me déçois. Faut pas beaucoup pour te décevoir, n'y a pas. On prend son temps, on est dans les ruines. Je sais pas vers quoi on se dirige, mais on s'y dirige. Est-ce qu'on peut te sauter? C'est plus fort que moi, mais il faut que... Non, il y a des murs invisibles. Oh. Ok, bah... J'apprécie le fait de pouvoir faire tomber les tablettes, les statuettes. Sur la trace dalle. C'est... Oh shit. Statue... Il doit s'agir d'âme, mais... Aïe. Oui, parce qu'il me semble que c'est ça. Il y a un peu une histoire d'enquête de meurtre. Donc à mon avis, on retourne dans le passé. Elle a été accusée pour le meurtre de... Petite tablette. On verra. To whoever reads this,
I'm sorry you had to find me like this. And worse, she'll suffer the same fate I did. I've spent a lifetime in this place, going around and around in circles, searching for a way out. The inscription was right. There is no way back. And here there are only two options. Death, or that godforsaken doorway into the past. Ok, ok. I made the mistake of stepping through it. I wanted to set things right. And I tried. I really tried. Le Whatever I début de la did, boucle temporelle took me apparemment. right back to the beginning. Don't make the same mistake. Better to end it all now. We'll find out what awaits you beyond that portal. Ça a l'air sympa. Pas de problème. Les coupables, de toute façon, c'est Riz à la fin. C'est Riz qui est dans son full délire. Malcolm. Si proche. Let's go. C'est pas par là que je... Non, je suis pas là. Je suis pas arrivé par là. Je sais rien. Oh. Joli, joli. Utiliser la lampe torche, ok. On a vraiment à l'intérieur pour alterner. Que la map se charge un peu. Objectif principal terminé. Ok, en fait c'est ça en général, je clique sur les objets, ça me dit ce que c'est. Trouver un moyen de retourner à votre époque. Donc là je suis retourné au même endroit, mais sauf qu'à l'époque de... il y a très longtemps. Donc là je pense que c'est le gogoto que j'ai fait tomber par terre. Salve, friend. I'm Galerius. Mind telling me who you are and what you were doing in the Shrine of Proserpina? Ça veut dire que normalement en plus j'ai gardé ma tenue de l'époque vu que l'autre il était pendu avec sa doudoune et tout. Je pense qu'on passe pas vraiment... Je m'appelle Motosh, je viens du futur. C'est... Non, non on va éviter. Je m'appelle Motosh et j'ai perdu mon chien. Ça c'est pas mal. Oh, is that Mensonge. right? Well, just make sure you don't get lost in any other sacred places you're not supposed to be. Can't have you disrespecting the gods by accident, can we now? But listen, most folks seem a bit confused when they get here, but you seem very lost, and in more ways than one. Ah, So, il a l'air d'être au let courant, me il a l'air make d'être au this courant. nice and simple for you. Live by our law here, and we'll all get along just fine. C'est vrai que j'aurais pu lui demander. J'aurais pu lui demander, mais... Je lui demanderai si pourquoi il parle anglais la prochaine fois. Respecter la loi et nous nous entendrons Not bien. laws, law. There's just one, the golden rule, and the punishment for breaking it's, well, it's kind of horrific. But our magistrate insists we take all newcomers to see him, so I guess I'll let him fill you in. So then, you coming? Look, Non, merci. you seem Je vais like la you faire- might Oups, need a j'ai cliqué little trop vite. extra help, and I'd feel a lot more comfortable if I showed you the way. De toute façon, je crois que j'avais pas le choix. Très bien, je vous suis. Follow me. When I first arrived, I couldn't believe there were people living down here. But, as you can see, we've got a nice little community now. C'est quoi? C'est que des mecs qui viennent du Only futur? 23 of Y'a us moyen, at the y'a moyen. moment, if you count the 3 who are missing. No idea how, since nobody knows a way out. But it's just big and dark enough to get lost in, if you're not careful. Aren't you going to introduce me to your pretty new friend, Galerius? Keep it in your loincloth, Aurelia. I'm taking her to see the magistrate. That pompous old bore won't be magistrate for much longer. Anyone who helps vote him out today drinks at my bar C'est vrai que for ça fait free très Skyrim quand tonight. même. Politics. I'd stay clear of it, and her, if I were you. She's... it's not my place to say. Down on your right is our farm, where I Ça grow me fume all les the jeux où food tu you'll cours ever plus vite want. que les autres là. As long as all you want is leek, cabbage, and wheat. Huh.
That one usually gets a chuckle. The bloodless shadows wander without flesh or bone. Ah, don't mind Livia. She means well. Oups. Oh, she's just Ok, been in a bad il y a place votre photo, since... Well, you know, I don't know what happened to her. Up here on your right is the chasm. If you've Oh, j'ai got du a mal à lire weapon, tout ce qu'il nous dit, the wrong is le pélo, way là. down at the bottom. Up on your left is the Oh. forum, where you can visit the market or get yourself patched up in Lucretia's clinic in the Shrine of Apollo. Okay. Most of us have almost nothing, just what we had on us when we arrived, and what we've been able to make and scrounge up since. And this central plateau is where the magistrate and the other patricians live. So Enfer. don't expect Qu'est-ce a qu'il warm m'appelle? On welcome. va se mettre en sourdine. Ah ouais, mais voilà. Hilarious. You're meant to be working the farm, not trudging dirt into the villas. Take it easy, Horatius. I was just taking our new friend here to see the magistrate. Well, he's asked me to escort the newcomer personally. The farm. Go. Now. You'd better go with him. But just remember, they're not like you and me. Don't let them use you. What was that? What did you just say? I said it'll take some getting used to. Yeah, I'm Ils sont watching tous en you, mode full farm RP boy. là. Greetings, citizen. My name's Horatius. Magistrate Sentius asked me to escort you to him personally. Follow me, please. C'était quel I sujet? expect the magistrate wants to brief you about the golden rule. It shouldn't take too Yeah. long. He's busy preparing for the election later today. Très bien, je Follow me. suis. La règle d'or. Everything you really need to Non, understand mystique. right now is the Ceux golden poursuivent rule. l'église. Let me see if I can explain it this way. Ah, cool. When I was serving in the Legion, if there was a mutiny brewing in one cohort, the legate in charge wouldn't waste time finding the bad apples among hundreds. They just divided us into groups of 10, made us draw straws, and whoever drew the short straw had to be executed by the other 9. Didn't matter whether he'd done anything wrong. One of us in 10 would die for the crimes of the collective. La décimation. We call it decimation. If that seems like rough justice to you, you're in for a rude shock. Because the golden rule is exactly 10 times worse. Oh, il tease de The ouf. magistrate can explain the rest. Who's up these stairs? Merci Horatius. Oula, hé. C'est pas droit tout ça. Hein. What the fuck? Travail de sagouin. On enquête, on gratte. Hein. Pas grand chose à prendre là-dedans. Santus, qu'est-ce que t'as à me dire? We're finally alone. I assume you already know who I am. May I know your name? Je m'appelle Motosh. A curious name. To match a curious C'est accent. l'accent franc-comtois. But I digress. I see you have the piercing and astute eyes of Athena. You must be a woman of great learning. We're Ah, always je happy suis- to welcome another suis une scholar femme, ok. to our little community. Equitea will be delighted to meet you, I'm sure. Now, you're probably wondering why I summoned you, and I'll get to that. But first, take a look at this wondrous place, would you? A secret city built deep in the mountains, many hundreds of years ago. C'est magnifique. Indeed. More importantly, consider the miraculous community we've built here over the last 7 months. 22 complete strangers brought together by the fates, living and working together in our own little paradise. Ok. And in all that time, not a single sin has been committed. Ah, ça pète pas, No moi, fights, c'est no une theft. classe. Hein. Nothing. Have you ever witnessed something so extraordinary as a city without sin? Ouais, je veux pas te brosser dans le sens du poil, gros. Well, I'm not sure I believe that.
But the reason for this miracle is as simple as it is terrifying. If even one person commits a sin here, every last one of us will die. Ah, la règle d'or. You see, the builders Alors que of tout this le monde est place, en or. whoever they were, left inscriptions warning, "The many shall suffer for the sins of the one." From what we can gather, breaking the law here will anger the gods and provoke a terrible punishment. Like the curses of Medusa and Midas combined, turning us all to gold. We've come to call it C'est the bon, je golden l'ai. rule. It's extraordinary that we've survived as long as we have, and each day I grow more and more afraid that our time in the C'est moi où sun il se la pète d'avoir vécu 7 mois sans... And now it seems that day is finally here. All that matters is that somebody in this city is about to break the golden rule. Why else would Proserpina send you now? Unless you and I can stop them, our doom is assured. I know that's a lot to take in, and you look like you have questions. Please, ask away. Ok. Alors ouais, c'est ce que je pensais. Qu'est-ce que vous Intelligent considérez comme un question. péché? There was a good deal of debate about that in our first weeks here. Does it refer to crimes or to some other ill-defined wrong? Of course, everyone agrees on the basics. No theft, no assault, and certainly no murder. But beyond that, it was more difficult to reach a consensus. What about lying, insulting someone, blasphemy, trespass, trying to escape, bribery, infidelity, suicide? As magistrate, I had to exercise leadership, and so I made a decision. We must uphold the laws of the Empire to a standard never before seen. And we must honor the peace of the gods, the sacred accord between the gods and the people of Rome. It is only by offering the gods the proper respect that we may prosper, as Rome has for centuries. Seems legit. Non, je ne sais pas si c'est une bonne idée. Légal ne rime pas toujours avec morale. Et nombre de vos lois et traditions sont considérées comme barbares d'où je viens. Je viens d'arriver. The key things to remember are that we have laws forbidding treason and blasphemy, murder, assault, and rape, Je suis en mode as well RP, as en vrai. theft and arson, and so on. J'arrive à la place I du have mec, made my je peux la faire, pronouncement mais on the subject. au début on se Unfortunately, there are still those here who resist, whispering blasphemous and treasonous lies in the shadows. Oui. I would be keeping a close eye on Attends, je them peux te ramener if ça. I were you. Ça marche mon petit. Que dire par je suis ici par l'ordre de Proserpine. You see, in my search for a way to save my people, I learned of an ancient ritual to Proserpina, the goddess of the cycle of life and renewal. It's said to open a doorway in time, so that if the unthinkable happens, one person can pass through it and travel back to the past. Ok. And when I saw you arrive in a flash of light from the goddess's shrine, I knew that person was you. You don't belong in our time. What? Ah ok, donc eux ils appartiennent tous à l'époque romantique. Il y a juste moi qui viens du futur. Ok. Allez, je lui dis. 2,000 years? Je lui dis. That is unfathomable. Please, tell me, in your time, what did you see? What had become of us? Of this city? Désolé frérot. I have imagined it, our downfall 1,000 times. But it still breaks my heart to hear the truth of it. Allez, All I on can va tell tout lui you demander, is on va that tout lui it's a demander. ritual sacrifice to Proserpina. I stumbled across instructions. Ok. I have to recite a prayer, and of course, as with all rituals, some sacrifice is involved. Usually that means wine or food, or in some cases a live animal. In this case, the sacrifice is rather more costly. The life of the person performing the ritual.
Ok. I don't suppose you saw any sign of me in the future? On peut dire ça. I assumed that was me. If I'm forced to perform the ritual, it's going to cost me everything. You'll try to make sure I don't need to use it, won't you? Ouais, sans tuer. On va faire de notre mieux, on va faire de notre mieux. Bah voilà. Well, I suppose that's all I can ask for. Pourquoi ne pouvez-vous pas mener l'enquête vous-même? Well, I believe you're in the best position to go around asking people questions. You're new here, and it'll seem perfectly normal. As for me, well, it pains me to say my attempts to impose order have not earned me many friends. I fear I may not even remain magistrate after today's election. The people here would only treat my curiosity with suspicion. You shouldn't have that problem, though, unless, of course, you get off on the wrong foot. On va essayer de s'y prendre. On va essayer. Soupçonnez-vous des gens, en particulier mon petit Do Santius? you ever stare at a problem for so long that you can't see it for what it is anymore? Ouais, ouais, What's je needed connais, here is a fresh pair of eyes. The less I prejudice the independence of your investigation, the better. Tu te mouilles pas, tu te mouilles pas. Oh non. Non, non, on y va. Si j'accepte d'aider, m'aideriez-vous à retourner à mon époque? If I understand Proserpina's ritual correctly, that problem should take care of itself. Let me see if I can explain. If you manage to prevent the sin that breaks the golden rule, I won't need to bring you here. I won't create the portal, and you will never have been able to come here. Thus, you'll have created a paradox. C'est bizarre. If this occurs, you should be flung back to your own time, having changed the past for all of us. Make sense? Ça n'a aucun sens parce que dans ce cas-là, pourquoi je serais retourné dans le passé? Moi, je sens que y a pas de fin heureuse. C'est parce que si Al a été dans le passé, c'est qu'il a déjà été un sacrifice ou un appel de Proserpine. Et lui, il dit surtout n'allez pas dans le passage. Bien sûr, pourquoi pas. Ouais, bien sûr. Ouais, j'ai pas d'autres questions. So, are you with me? Can I count on you to figure out who's about to break the golden rule? Êtes-vous avec moi? Oui, oui, oui. Ah non, mais je... No, I don't suppose you do. But I'm hoping that even if you're not burdened with a sense of self-sacrifice, you'll at least see the sense in self-preservation. Pas faux, mon pote. Now, I need you to investigate the city, talk to everyone, help them if it'll win their trust. I authorize you to enter private homes and inspect possessions and documents, unless, of course, you're asked to leave. Ok, ok. Figure out who the culprit is, and as soon as you have a name... Oh, c'est gros ce poucave qu'on est. D'accord, je m'en occupe. Oh, and one last thing. If I On va were you, quitter. I'd start my investigation by visiting Lucretia at the shrine of Apollo. Oh, tu m'avais dit que t'allais pas m'influencer? I heard wailing from there not long ago. Seems like something's not right. Oh là là, il fait pas d'effort. J'ai déjà oublié son prénom. Cap rouge. Cap rouge. Tab pour consulter. Ok. Pour afficher les marqueurs d'objectifs d'une quête, cliquez sur l'icône. Nanana. La règle d'or. Découvrir qui est la personne. Le point de départ, quel paradoxe au premier. J'entends le son. Et grand poulet. Salut grand poulet. Pas de Zrift. Normalement, il me semble. La règle d'or. Nanana. Et indice. Oh non, j'aime pas les indices. J'aime pas les indices. Paramètres. Sous-titre, taille, conseil activé. Oh là là, j'avais pas vu. J'ai triché. J'ai triché. Vos modifications ne sont pas sauvegardées. Non. Voulez-vous les appliquer? Oui.
Ah le bâtard, il a eu. Je peux pas ignorer que c'est par le creuset qu'il faut commencer. Ok, ok. Donc là il faut ouais. Ouais. Oh, another one fresh out of the baths, I take it. Toi t'as l'air de passer une journée compliquée hein. Oh, I wish Horatius would stop letting barbarians in here. What do you want? Barbare toi-même. Dis-moi toi, c'est quoi ta petite I'm histoire? Sentia, eldest daughter of the magistrate. But you'd know that if you'd been invited in here and introduced properly. What are you doing in here? And why are you dressed like that? Ah ok, on a nos habits d'époque. Je comprends rien, parce que pour moi ça fait seulement 7 mois qu'ils sont dans leur putain de ville. Mais lui, il est avec sa fille aînée. Charmant. Connaissez-vous un moyen de sortir d'ici? Oh, On s'en what fout. is it with you people? You heard the rumor that my little sister escaped and figure I must know a way out Je t'ai too. pas encore dit ça, mais Is that merci. it? Well, that's just a stupid rumor. We have no idea what happened to Ok, Sentinel. elle est peut-être morte. I wish you mouth breathers would just leave me alone. Puis-je vous I aider? don't know. Can you? Can you tell me how a person could have disappeared from a city with no exits and no crime? Was she snatched away by the harpies? Elle a un petit air là. La meuf du début, mais. Quand l'avez-vous? It was 3 weeks ago. We ate our evening meal together, and I remember she seemed happy, Ok, ok. in love. We went into our rooms. C'est un coup I du went petit to copain, sleep, ça, c'est tout le temps le and petit when I woke copain. up, she was gone. That's it. Fréquentait-elle I quelqu'un? think so, yes. But she was very careful about keeping his identity a secret, even from me. Oh, faites des efforts, Santia, vous êtes que 22 dans la ville, hein. Because our father had plans to marry her off, eventually, and even a rumor about her attachment to some mystery man might have ruined those plans. Ok, ok. Tiens, à chaque fois, il y a un roman pour chaque perso. Votre père a évoqué cela... N'a pas évoqué cela lors de notre conversation, vous savez pourquoi? Mais oui, moi je le sais. Il voulait pas That influencer doesn't mon choix. surprise me. To him, it was like a prize cow wandering off from its paddock. He's upset, of course, but he says he's too busy with the election to help look for her. So he's letting Horatius do the heavy lifting. Some good that's done. Ok, ok. Est-il possible que son amant soit impliqué, Santia? I don't know, but it's been 3 weeks since she disappeared, and he hasn't come forward. That might speak to a guilty conscience. All I know is, whoever he is, he's still here in the city. Santius, Santia, Santia? You really aren't from here, are you? All Roman women are named after their fathers. I think it's their way of branding us, like cattle to be sold at Je market. sais pas si c'est un His fact, family un name true is fact. Sentius, so I'm Sentia because I'm the eldest. On va la mettre dans la And my casse little culture sister générale is qui est peut-être formerly fake. Sentia Minor, but she is affectionately known as Sentia. Oui, m'en fous. Vous semblez étonnamment détendu malgré la disparition de votre sœur, Santia. Why? Because I'm on this couch and not pacing about the villa, wasting energy. I hope you're not insinuating I'm somehow pleased with her disappearance. Ça pourrait être Santia qui pense qu'on a tué sa sœur. Si elle chope le mec qui aurait tué sa sœur, qui commet l'irréparable. Mais sa sœur, en fait, elle est pas morte, ou en tout cas tuée par le petit par son petit copain. Parce que sinon la règle d'or aurait été brisée. Donc, où est sa sœur? Est-ce que ça serait pas Karen du début? Il y en a là-dedans. Ou pas. Ce n'est qu'une observation. Ah, attends, j'espère que vous ne savez pas que je me rajoute cette observation. Je pense que vous savez quelque chose et comme vous voulez pas me le dire. Wing wing. Oh, you're awful. Get out of my villa and never speak to me again. Pathétique toi-même, Nulos. Nulos. On peut lui reparler? Do I need to ask Horatius to escort you out of here? Get out, you horrid barbarian!
Waouh. C'est vrai que là ça manque d'une petite tête aspirante hein. Ça c'est quoi ça, ça se bouffe ça? On connaît pas. Salut Carmi. Et salut grand poulet. Journal de Santua. Non mais oui, c'est juste une feuille hein. Je vais lire ton journal. Aujourd'hui, mon père m'a suggéré d'écrire un journal pour m'occuper le temps de faire face à la disparition soudaine et bouleversante de ma sœur. En tant que fille obéissante, je vais m'exécuter. Les pages qui suivent renferment mes secrets les plus intimes. Surtout ne lisez pas ces feuilles. Là du coup c'est... Page précédente. Page suivante. Je sais que vous me lisez, père. Ma jeunesse n'est pas synonyme de crédulité. Tout le monde a le droit à ses secrets. Oh purée. Elle m'a eu. Je me disais bien que c'était trop pas pour être vrai. Oh. Oh, ok. Petit escape game là. Ça m'a l'air d'être une boîte tout à fait des plus normales. Miroir en laiton. Oh putain. Aïe. Bah il manque en fait le miroir là. Ah ouais, tu dois pas avoir grand chose. Échappe. Allez, on fouille hein. Denier. Wow. Pour moi, je brise la règle d'or là en volant. Attends, on va faire comme dans Skyrim. Attends, c'est éternel. Personne. Allez. The many shall suffer. Oh putain, on est sûr. Puis voilà, là ça le... Ah, même le son est en train de se faire transformer en or. Ah! Vite! J'ai l'impression que je suis du mauvais côté là. Waouh. Et encore. Qu'est-ce qui se passe si je... Il faut que je teste de me prendre une flèche. Hein. Oh maman, petite tyrolienne. Oh. Enfin, dès le début j'ai... Mets-moi une flèche pour moi. Ok. Ça fait sa flèche. Ah ouais putain, tu voles 17 € et direct ça condamne tout le monde. Les flèches, ça fait pas mal. Ok, on retourne exactement au même endroit. Allez Ziv pour toi, je vais lui dire, tiens tu parles anglais mon petit pote. Salve friend, I'm Galerius. Mind telling me who you are and what you were doing in the shrine of Proserpina? Je m'appelle Motosh et nous avons déjà eu cette conversation. I don't think so. I've never seen you before in my life. Vous vous appelez Galerius et vous allez me proposer de me conduire jusqu'à Satus pour qu'il me parle de la règle d'or. Oh, Bacchus, how much did I drink last night? Sorry to have bothered you. Oh, and since you seem to be in a hurry, you should try out this device I made. Worked real hard on it. Il me passe la tyrolienne. Eh oui, tyrolienne.
C'est sûr. Just attach the pulley to the rope over the lake and hang on to the handles. If it works, it'll be faster than walking. Nice. And if it doesn't work, worst thing that can happen is you'll take a swim in the lake. I haven't quite summoned the courage to. But don't worry, it's completely safe. Ouais, ok. Merci. Merci, Alright. mon pote. Donc. Tu ne voleras point, fallait me le dire avant, tu ne blesseras pas autrui, tu ne... De toute évidence, le temps n'a pas eu le temps de terminer. C'est quoi cette connerie? C'est quoi cette connerie? Pourquoi il y a des statues en or? Elle était là avant? Ah ouais, apparemment. Je ne dirai rien. Je comprends pas pourquoi il y a déjà des statues en or. Je comprends rien. Ouais, je pense que ça doit arriver de temps en temps. Il y a une époque qui meurt et voilà quoi. Une grille en pierre avec des trous. Peut-être que la cité s'étend sur un autre niveau sous le forme. C'est pas tombé dans une source, je te le dis. Oh, comment tu peux pas faire un marché quand il y a 22 pélos dans la ville? Surtout que personne ne veut te les acheter, vous êtes 22. Salve, stranger, and welcome to our idyllic little slice of the Empire. I'm Dacius. Qu'est-ce qu'il me parle de ça là? Dis-moi, toi, personnage inconnu numéro 2, quel est ton How did I end up here? That is a lengthy tale. Je t'écoute. All right. Well, you see, I'm in the business of procuring rare and precious objects liberated from the enemies of Rome. Mostly sculptures, vases, the occasional slave, fetch a magnificent price in Roman high society. Had myself a nice little shop in Rome, just off the Forum. Lots of foot traffic and close to the docks. Good place to be when the fires broke out. See, about 7 months ago, half of Rome caught on fire. Everyone who couldn't get to an outer gate was running for the river, open to escape by barge. So I gathered my coins and some priceless vases into a cart and had my most loyal slave girl, pretty young thing named Acantha, push it for me. All the way down to the river, I'm elbowing for a stampede of people, turning back now and then to make sure she hasn't legged it with my valuables. But, to my surprise, we make it, and I see this barge loading up, and it's so full it's almost sinking. But the captain's happy to take my coin, so I start boarding, and then he puts his hand on my chest and he says, "No, too heavy. The cart or the girl." So I did what anyone would have done. Je sens que t'as pris la chatte, gros. Of course I chose the cart. I mean, I can always buy a new slave girl if I still have my money. So I put my hand on the cart, and I guess she realised what was happening because those pretty black eyes of hers go all wide. And in one swift motion, she topples the whole bloody thing into the Tiber. Ah ouais, me raconte pas la galère. Hein. C'est trop la galère, les esclaves. Je crois que je vois où vous allez en venir. No, I dived in after it, of course. Aren't you paying attention? That was a bloody fortune. Only, I guess I must have hit my head or something, because everything went black. When I came to, I'd washed up on the riverbank, not far from here, with nothing in the world but a single silver coin. Ok, histoire de perte de mémoire, le tir, tout ça. Oh, thank you, friend. But it turns out it might have been a stroke of good fortune, because this place is a veritable treasure trove. Look around you. There must be more gold in here than in the treasury of Rome. If I can just figure out how to get it out of here. Décius là? Décius, je le sens pas trop, hein. Tu connais, I'm moi? afraid not. If you're desperate, I did hear that Aurelia down at the tavern claims to know of a way out, but I'm not sure I trust her.
Some people here are a little shady for my liking. Merci, je fais attention. Tout passe là. It's terrible for inflation is what it is. There's so much gold just lying around, it's practically worthless. At least down here. Of course, I have an idea for generating real wealth, but what I need is a bow. Just a simple composite bow. I've scoured this city from top to bottom with no luck. But if you happen to find one, bring it to me and we'll talk. Ok. Un petit arc à... Donc je pense que je peux avoir un arc une fois que je suis comme une bourde. Qu'il y a les statues d'or avec des arcs qui m'attaquent. Je le pique un arc, je lui donne, ça débloque un truc. Oh! Oh, well, technically yes, but that just means you'll need to be a little discreet. Ok. Je vais voir ce que je peux faire. Thank you, friend. Il a la foule du père. Hein. Et je crois qu'il a rien compris. Oh, bah il y a un bot, ok. Malleolus. I mean, Sentius couldn't even keep his daughter safe. What hope does he have of protecting us? Malleolus, ok. Certainly. Malleolus. Very well. Another time. Malleolus. Je sais pas ce que c'est ça. Je sais pas que je sais pas à quoi sert le mode photo. Oui, je t'entends. Où es-tu? C'est toi là qui me Hey, parle. Virgil. How much would you want to make me a bow? For the last time, Dacius, I'm not making you a bow. Oh, le mec relou. Why? You know why. But how am I going to defend myself against someone else with a weapon? There are no other weapons in the city. We all went along with the magistrate's weapons ban, so it wouldn't be an issue. That's why I've got to get in first before someone else beats me to it. Evergel? Ah, a new face. Salve, and welcome to a little community. My name's impossible to pronounce for most people, so you can just call me Virgil. Virgil. Dis-moi, Virgile, quelle est Well, ton I'm an histoire? architect. Or at least I was back in Rome. That's probably too grandiose a term to describe what I do here. Help out with repairs and try to stop old buildings from collapsing on people, that kind of thing. But you probably don't want to hear about the ingenious architecture or mysterious history of this place. Qu'est-ce que tu me fais là avec tes yeux là? Parlez-moi de l'histoire de la cité, parlez-moi de l'architecture de la cité, parlez-moi... Oh, non, parlez-moi du temps. Oh, C'est I'm une petite glad you info asked. qui se cale là. Some of these Excellente shrines question. were constructed hundreds of years ago, which means Romans have been arriving here for at least that long. But there's one thing that puzzles me. The oldest shrine in this avenue isn't Roman at all. It's Greek. Il est un peu allemand, non? Je crois bien. I'm not sure. It could mean that the Romans who first started building here were just copying Greek architecture, which they do all the time. Or it Oh, il could dénonce, mean il a pas peur de se that there mouiller. were Greeks living and worshipping here before the Romans arrived. Which begs the interesting question, who really built this place? And could it be far older than any of us imagine? If only there was a way we could talk to the people who came here before us. The stories they could tell. Est-ce qu'il y aurait une mécanique qui me permet de parler aux gens d'avant? Gladly. Personally, my favorite thing about this place is the aqueducts. Those series of adjoining Profonde arches. d'archiduc. They're an ingenious feat of Roman engineering, with a very practical purpose. They take fresh water coming from outside the city and distribute it all across Dinguerie, the quoi. chasm. It's funneled below the palace and into a cistern beneath the great temple. Some of it flows down into another cistern beneath the villas, La définition and the d'un grec, rest quoi. is funneled to the shrine of Proserpina, where it fills the lake, and allows us to fish and farm. Ouais. Hop, c'est... Parle-moi du temple sur la Even falaise. the great temple? This Temple? one's a bit of a mystery. Given the way it's positioned so prominently, looking down on us, it's clear that whoever built it felt it was the most important temple in the city. Unfortunately, someone else went out of their way to keep its purpose a mystery. You see,
Usually a temple is dedicated to a particular god, like Proserpina or Diana or Apollo. Usually that god is obvious. But in this case, it's unknown. There's an obelisk out the front, which probably used to bear the name of this unknown god. But it appears some barbarian defaced it. And of course we can't get inside because it's locked up tighter than the Temple of Saturn in Rome. And that contains the treasury. So we're all left wondering, which god is that temple dedicated to? And could it be the one responsible for the golden rule? Le temple Unless Motosh. somebody figures out a way inside, I suppose we'll never know. Of course. Ouais, oui, tu m'as saoulé avec les histoires d'arches. Moi, You wouldn't believe how often the new ones ask that question. But I'd tell you the same thing I tell everyone else. There are much worse places to live out your days. You might have a few sleepless nights thinking about the golden rule, but once you get used to the fear, knowing that a single slip-up could cost you everything, it's not too bad. Nothing new to me, anyway. Oh, I just mean I grew up in the Batavi tribe, far to the north in Noviomagus, and learned to expect a bit of hostility. They weren't nearly as tolerant as the Romans. Ok, ok. Lui, il a l'air d'être full on W, à mon avis, il a aucune The info. work of a god. But I'm not so sure. It just seems so flawed to me. Like it's distinctly human. I mean, once you've been here long enough, you'll notice people doing things that just seem so wrong to you. But this so-called god doesn't seem to care. Which means one of two things. Either you don't know the difference between right and wrong, or this unknown god doesn't. And I'm pretty sure I know the difference. Do you? Apparemment, j'ai quand même pas le droit de voler 17 balles. Hein. Bah, moi, je pensais qu'on pouvait. Hein. J'ai remarqué graffiti. It means someone thinks I'm a sinner, and that I'm going to break the golden rule. Pourquoi tu dis ça, Virgil? Look, I haven't done anything wrong, if that's what you're thinking. Somebody just has a problem with my preference for male company. Assume donc. Bah, c'est ce qu'il m'a dit. Hein. Nothing gets by you, huh? Sorry, that was mean. Yes, I like men. And when you grow up in the north, as I did, in the city of Noviomagus, you expect a bit of hostility. The Batavi are not known for their tolerance. I saw enough friends killed or driven away to know the cost of not keeping your personal affairs to yourself. So I hid who I was for, what was it, nearly 10 years? Watching what I said and where I looked. But that kind of fear eats away at you slowly, until living isn't any better than the thing you were afraid of. Needless to say, since I'm now living underground, halfway across the known world, with an assumed name, my openness didn't go down well among the enlightened folk of the Batavi. Tu parles trop. Nice of you to say, but not necessary. In any case, the Romans are far more accepting, and among them, at least... C'est vous. It's not just graffiti. I have quite the collection of handwritten notes too. The strange thing is, I keep my personal affairs to myself. I've never really been interested in any of the men here. Not my type. So I'm not sure what I could have done to upset this person. If I had to guess, I'd say it's probably one of those cultists. Strange bunch. They insist there's only one god, and that he considers my nature a sin. Can you believe that? C'était un peu méta à If l'époque. there are any of them here, they won't admit it. Not since they supposedly burnt down half of Rome last year and went into hiding. All I know is if these threats keep escalating, eventually my secret admirer is going to cross a line and break the golden rule. What? Really? I didn't expect that. But thanks. It's always a pleasure to meet someone so Ils ont selfless. tous une quête à donner, ils sont infernaux. Arrived when you did. I'd start by figuring out who the cultists are.
Or maybe ask around among the merchants here. Someone who lives or works in the forum must have seen something. But if you find them, please don't hurt or humiliate them. I suspect they're just confused. Ok. Je m'en occupe. Allez, on va le faire. Hein. On arrête de mettre sous le tapis tout et puis. Donc. Ah, du coup, ça me pointe pour la quête. Mais il est passé où notre margoulin là? C'est qui lui? Personne inconnue? Bon, allez, on va lui parler à lui. Greetings and salute. Greetings, I'm Georgius. It gladdens me to see another foreigner in our midst. We must stick together, you and I. And I must say, my sartorial friend, your clothing is most extraordinary. Leather boots in place of sandals, trousers with precise stitching, and such a curious design. I have traveled distant trade routes from the markets of Damascus to the farms of India, and never have I seen anyone dressed quite like you. Tell me, I must know. From which exotic part of the world do you hail? And now you have me more intrigued than before. But since it appears you do not wish to share, I will wait until we are better friends. We will have much time here to get to know one another. But for now, do you require assistance? I know you do not require clothing, so information perhaps? Oh là là, quelle est votre histoire? Je pense que le début est très long. Il faut gratter à chaque fois l'histoire de chaque pélo. 22 histoires. Aïe aïe aïe. J'ai eu ma dose d'histoire, on va lui dire. Une idée de qui me l'a This is troubling, is it not? I'm afraid I have no idea. It is ridiculous though, Virgil is a fine man. But my young friend Fabia confided in me that she saw someone leaving graffiti on his shop front last night. Perhaps you should ask her about it. Ok. Tu votes pour qui toi? My friend is quite the dilemma. But after some reflection, I'm leaning toward voting for my own. Maléolis, Maléolis. I enjoy the thought of another visit from Domitius if I voted the wrong way. Ça y a quoi ça? Dire à Santus que Domitius. But of course. Allez gros, je te dis, je m'en vais. I hope that... Tu m'inspires pas la discussion. Donc, Fabia. Y a pas de pointeur pour Fabia. Donc là, si je fais Shift, demander, découvrir qui menace, trouver un moyen de mettre terme. Fabia. C'est jouer une femme. Hello? Oula, qu'est-ce que t'as fait toi? Hello? Oh, bébou, t'as plus de dents. My name's Dooley. I live here now because I got in trouble and they said they had to lock me up. I don't know. I don't remember things so good. I think it's just because I was looking for treasure. Ouais. Quelqu'un a cru que vous alliez voler? Yes. But I wasn't. I was just looking. C'est tout? They said I did it. More than once. But I can't remember things so good. Then they called me mean names. Un inconvent? They called me a liar, Billy. Yes. Un inconvénient? They said I have to live here now. And gave me this letter. But I'm not good with words. Ah, je te l'ai lu, vas-y. Le magistrat Santus à Duilius. Je vous écris au sujet de votre incorrigible comportement antisocial induit par votre obsession pour un prétendu trésor perdu.
Même si je compatis à votre souffrance et au décès de votre gardien, Hannibal, il y a quelques semaines, je tiens à vous adresser un message important. Le trésor que vous cherchez n'existe pas. Au vu de votre mémoire douteuse, il semblerait que vos souvenirs soient tout simplement inexacts. En outre, puisque vous avez été surpris à plusieurs occasions à pénétrer illégalement dans divers lieux, y compris autour des citernes, ce qui est strictement prohibé aux citoyens, je suis arrivé à la regrettable conclusion que vous représentez un inconvénient pour cette communauté et dois restreindre votre liberté de crainte de vous voir enfreindre la règle d'or. J'espère que cette lettre vous permettra de vous rappeler la raison de votre incarcération en cas de futur trou de mémoire. Ok. What does it say? Marqué que... tu fais tâche dans le paysage, gros. My treasure! My friend Hannibal used to look after me. He said he always would. But then, Hannibal. he died. It was very sad. He said, if anything ever happened to him, I had to find something very precious hidden away. He gave me this key and made me promise to keep it safe until I found the treasure. But I couldn't find it. All I remember is he said something about the cisterns, but when I went up to the high one, they put me in here. Now nobody looks after me. Except my friend Galerius and Ek, the priestess lady. She's a nice lady. Hannibal said I shouldn't give it to anyone I didn't trust. But maybe you could help me get out of here. Galerius already tried that. He said the magistrate wouldn't listen, no matter what. Comment on va le sentir? Alors il est peut-être temps pour nous d'avoir un... Je la sens vraiment pas celle-là. What about the rules? I don't want everyone to get in trouble because I was bad. Okay. Like Galerius. He's nice. I like Galerius. He made me a doll and everything. If you help make him magistrate, he can get me out of here, and I can give you the key to my treasure. Hannibal said it was in the... Je t'avoue que ça m'intéresse plus que l'histoire de Virgile, là, le petit trésor. Just that it was way up high and very precious. Ok. Bye bye. Ça fait beaucoup de choses que je m'occupe immédiatement. Donc là... Mais est-ce que... Attends. Paramètres... Donc non, bon. Donc... Oh! Une note de Dully clamant son innocence. Je ne l'ai pas fait. Ok. Bon, il sait quand même écrire. Donc là, je dois faire Shift. Bop, bop, bop. Un homme vertueux, c'est ça? Interroger Galerius au sujet de sa candidature. Galerius, ça me dit quelque chose. C'était lequel? Est-ce que quelqu'un s'en rappelle? Quelqu'un l'avait vu? Ça me dit quelque chose. La map est immense. Je crois qu'il y avait un mec plutôt bien habillé devant là. Ah non, je confonds peut-être avec Horatius. On your best behavior, I trust. Keeping an eye on things. As always, priestess.
Vous êtes creepy. Attends, j'écoute. Bien sûr, prêtresse. La prêtresse! La prêtresse, elle s'entend bien, c'est elle, la prêtresse. Salut! A new face. Harvey and may Vesta watch over you. I'm Equity. To what do I owe the pleasure of this visit? Où en est l'élection? Connaissez-vous? Allez, on va faire les choses bien. Oh my. I take it people are quite direct. I suppose it's quite charming in its own way. Wow. Usually, however, you wouldn't simply march up to a Vestal priestess and without due formality or courtesy ask, "What is your story?" Pardon, quoi j'ai dû faire? The proper approach would be to arrange an introduction through a mutual acquaintance in high office, by which time you would already know how to address me. And then you would find a way to satisfy your curiosity rather more indirectly. But to be honest, I've often thought what an unnecessarily formal way to communicate. Pourquoi tu me casses les couilles avec alors? So, let's do it your way. You just keep being yourself and ask whatever you like. It'll be a refreshing change. Oh là là, Ekitia. Ekitia, qu'est-ce qu'on va faire de toi? Ouais, comment t'es arrivé ici? You know, I'm not entirely sure. But what about you? How did you end up here? Ok, on lui raconte tout. Une jeune femme du nom de Karen a sorti mon camp inconscient de la rivière et m'a dit de venir ici. And nothing about that name seemed Pardon? odd Ce nom to ne vous you. semble pas étrange? C'est un nom ancien, mais plus répandu qu'on ne le croit, d'où je viens. Je crois que... Je vois où vous allez en venir. Au bluff? You do? Well then. Vraiment, dans ce cas, Have you avez-vous spoken parlé with avec any of the others about how they Ok, arrived non, here en fait too? non, je pensais que non. I really think you should. Go around and ask them what they remember and see if you notice any patterns. Allez leur demander ce dont ils se souviennent pour voir si vous remarquez un fil conducteur. Ah ouais. I know. I just don't want to see what happened to Livia happen to you too. Qu'est-ce qu'il arrive à Up lire? until a few weeks ago, she was a perfectly productive member of our little community, darning clothes and cutting hair. She was always so chatty, always seeking out newcomers and asking them where they were from and how they wound up here. Ouais. And then, about a month ago, she suddenly changed. She withdrew, stopped working and became despondent, started muttering to herself. Galerius and I visited her to see how we could help, but she just looked at us with this haunted stare, called us bloodless shadows, and told us we were ignorant of some pattern. Look, it could be unrelated. Perhaps she simply fell ill. Or, as Galerius suggested, the weight of the golden rule was too much for her. But there is a small chance that she learned something, saw a pattern nobody else saw, and that it broke her. I just don't want to see that happen to you. So be careful, will you? Je ne veux pas qu'il vous arrive la même chose, alors faites attention, d'accord. Je ferai attention, maman. Now, go and follow the thread of truth through this. T'inquiète, t'es pas ouf, hein. Je te le dis direct, hein. If you discover any patterns. Hello le chat. Est-ce qu'il y a du monde? Doudoudoudoup. Ok. C'était notre... Oui! Yeah! Oui! Yeah! Coucou, il n'y a pas coucou Camille. Merci, maintenant suivez ce fil d'Ariane et revenez me voir si vous décorez d'autres fils conducteurs. Je m'en occupe immédiatement. Non, je vais pas faire ça tout de suite, je crois pas. Connaissez-vous un moyen de sortir d'ici? I don't, I'm afraid. It seems to me we're exiled here until the gods judge us, one way or another. Ok, qu'est-ce que I'm tu parles quite avec sure là? it's the work of the gods.
which is strange because they've never been particularly concerned with our misdeeds, as long as we've kept the peace of the gods. We asked for blessings, for good health, bountiful harvest, military victory, and in return, we offer praise, wine, Ce qu'il faudrait, c'est que je prends une feuille, j'écris mes questions, je les passe à tout le monde et après, je les lis sur une table dans mon petit coin. An especially pertinent tale from our great poet Ovid in his epic Metamorphoses. Would you like to hear it? It is rather long. Oh, j'ai loupé une ligne. Oui, allez. Wonderful. It goes like this. Baucis and Philemon were an old married couple living a humble life in a small town. One night, the town gets a visit from a couple of vagrants. They go from door to door, asking for a place to stay the night. Of course, being vagrants, they're turned away sharply from house after house, 1,000 in all, until finally they come to the little cottage where Baucis and Philemon lived. Now the kind old couple had very little to offer, but nevertheless, they invite these strangers into their house and offer them food, wine, and a place to stay. Immediately the guests they begin gulping down the old couple's wine, so much so that Baucis, the old lady, begins to worry they're going to run, and then she notices something strange. Her wine pitcher keeps refilling itself, as if by magic. Realizing only a select few possess such powers, says to her husband, Philemon, I think these men are gods in disguise. Immediately the couple begins apologizing for offering such coarse wine, and the vagrants metamorphosize and reveal themselves to be Jupiter, the king of the gods, and Mercury, the trickster god. They confide they didn't mind the meager offerings. They were just pleased that someone in the town offered them hospitality. Then Jupiter says to them, you have passed our test, but everyone else in this city failed, so we are going to destroy this place and everyone in it, except you, who we will... En vrai, à l'époque, la mythologie romaine, tout ça, je sais, ou même grec, je me demande tellement comment ça marchait chez eux. Parce que actuellement, genre chrétien, musulman, tout ça, bon, il y a des croyants, non-croyants, mais genre, parce que genre ce genre d'anecdote, si le pélo du village commence à raconter, dire, hey, tu sais quoi, moi j'ai eu Jupiter en fait ce week-end chez moi, il a rempli ma cruche illimitée. Oui, Jean-Pierre. Oui, Jean-Pierre. Je sais pas si comment ils y croyaient. Désolé Kiki, je t'avoue que j'ai pas eu la fin de l'histoire. Ouais, peut-être que les dieux peuvent simplement nous tuer à tout moment si nous échouons à leur test et qu'ils n'ont même pas à nous expliquer quelles sont les règles. A cynic philosopher might take that view, but it's not entirely invalid, I suppose. Et du coup là par exemple, Carmine, vous en pensez quoi du jeu? Moi, de mon côté, c'est sympa, c'est intéressant, mais c'est... J'aurais aimé plus d'action. Il y a trop de texte, Mais... Je suis prêt piège quoi, j'ai envie de savoir la fin. Ouais voilà, c'est ça, beaucoup de dialogue. Un petit doublage en français, j'aurais pas dit non quoi. Où en est l'élection? Et Carmi qui dit il est joli, je trouve. Superficiel peut-être? Qu'est-ce que c'est? Oh merde, j'ai pas lu! Je nomine Galerius. Qui a le droit de voter? Quel rôle jouez-vous dans les élections? Puis je nomine un autre. Galerius. Hein. I like the idea, but I know Galerius well, and his position has always been that he won't run unless Malleolus. Ah ok, c'est pour ça que tout le monde parle de Malleolus. Et nous du coup on va mettre Galerius au pouvoir. I suppose if you'd like to see Galerius elected magistrate, you'd need to persuade Malleolus to withdraw. Moi je l'avais bien sympathisé avec lui au début et... Je suis pas sûr qu'il y ait un seul pélo qui l'apprécie en fait. All of the male citizens who are willing and able to quelle belle époque. Unless they're running, of course. Les femmes peuvent pas arrêter. En gros, t'es pas allé en cours d'histoire. That's just the way it's always been, I'm afraid. It never sat right with me either. There are some women who can vote, Vestal priestesses like myself. But in this case, given my role overseeing the election,
I've decided to abstain. I can't allow the perception that I'm Le mec being s'appelle anything Gamers, but fair il est pas and gâté de base. independent. But if it's any consolation, there are other ways to influence the outcome of an election. Galérius. Oh! Mais dis-moi tout, ma petite Ekesia. By using whatever gifts the gods gave you. Nothing untoward, of course. Bah... J'aimerais que tu sois un peu plus explicite, Kika, là, en fait. I'm responsible for announcing it and making sure the procedures are followed. Ok. T'es une modératrice de chat, en gros. Puis-je nominer un autre candidat? You can, assuming they're eligible and willing to accept the nomination. As I said, I'm planning to hold it before dusk. But I suppose I could hold it sooner, if there's a good reason. Je veux juste en finir une bonne fois pour toutes. L'avancée pourrait éviter des conflits entre les électeurs. Yes. I have overheard some rather unpleasant arguments. The last thing we need here is additional conflict. Very well. I'll get things Non, started je suis pas sûr que c'est une bonne idée. Je suis pas sûr que Galérius passe au vote, là. Citizens, it is time. Let us meet to elect our Ah oui, c'est comme ça. La ville fait 3 km et... Citoyens, c'est l'heure de voter. Il faut venir. Il va falloir... Oh là là. Bon, je pense que pour cette boucle-là, et j'ai baisé l'événement Galérius au pouvoir. Donc quitte à faire, je pense que... Je vais voter Santius. Vu comment notre petite Santius n'est pas aimé, je pense que ça doit être le Zemmour de l'époque. Maolélus, ça doit être Mélenchon, et puis on va dire que Galérius, ça serait quoi? C'est compliqué. C'est compliqué. Alors toi, je te reconnais. Toi, t'es Santius. Pas mal de dégradé, hein. Ah mais j'ai pas pensé à la sortie. Quel est cet objet du démon? Ah bah voilà, Galérius. Bah c'est Galérius, si, bah voilà, c'est ça. Mais Galérius, mais oui, en fait, c'est le... C'est le mec du début, non? C'est celui qui me parle et qui me dit tiens, tyrolienne. Citizens, we have a quorate body of voters gathered here to elect the city's magistrate. The candidates are Sextus Sentius Imperiosus and Marcus Malleolus Gurges. As agreed, we shall dispense with ballots and candidates will abstain from voting. Let's make this quick. As I say your name, call your vote. Ils sont 8 en live 2 pour les candidats, donc il y en a 6 qui votent. Sentius, of course. Georgius. Malleolus. Galerius. Malleolus. I abstain. I'm just here to observe. Ah ouais. Virgil. Malleolus. Rufius. Malleolus. And finally, Domitius. Malleolus. Who else? Citizens, you have made your decision. Your new magistrate is Marcus Malleolus Gurges. Hail, Magistrate Malleolus. Ah, coup dur. I said, hail, Magistrate Malleolus. That's more like it. Thank you. Thank you. I am delighted and deeply honored to have been elected your magistrate. And now, I make this solemn promise to you, good citizens. Under my leadership, you will finally enjoy the freedom you deserve. Ça veut dire quoi, ça? No more shall you walk on eggshells, fearing simply to live and breathe, because the tyrant Sentius told you it was forbidden. For my first act as magistrate,
I hereby announce a day of celebration to mark the end of an era. The myth of the Golden Rule is no more. The Golden Rule is real, you idiot. For his attempt to deceive us all, Sentius is hereby found guilty of treason against the Empire. What? I have committed no crimes. This is mad. C'est pas ouf, hein. His sentence, to fight for his life in gladiatorial combat là, par contre, je suis d'accord, je veux bien voir. Domitius, here and now for your entertainment. You have no idea what you're doing. You're going to get us all killed. Wait, I exercise my right as Bah a ouais, vestal mais dire sans priestess que to vous pardon suspectez him. I Malleolus, will quoi. not allow you to do this. You're showing your Sans-tu, il true a plus le pouvoir. colors now, priestess. Your corruption sickens me. Domitius, ignore her. Proceed. This is insanity. You'll doom us all. Lies. It is time the Golden Rule was exposed for what it is. Ah oui. A children's fable, exploited by a treacherous leader to instill fear in all of us. This is why he's in his gladiator gear. They've been planning this all along. Shut up, all of you. The magistrate has spoken. I'm going to enjoy killing you, old man. Stop! The many shall suffer for the sins of the one. Stop! As magistrate, I command you. Ah, ok. Statues! They were watching us all along! Mario! C'est quoi cette dinguerie? J'ai rien compris là. Donc est-ce que c'est un espèce de coup d'état? C'est même pas un coup d'état donc Oula. Allez, on prend tout, hein. Oupsie, oupsie. Ouais, je m'étais dit peut-être je vais glisser le long de la paroi et puis je savais qu'il y avait eu des murs invisibles sur le pont donc je m'étais dit que ça passerait. Let me know what you find. Ah ouais. Ah ouais, pas de mur invisible, bref. Mais Zoé fait pas style que t'es là quoi. Puis, tout à l'heure j'ai fait un terreau surprise, t'étais pas présent. C'est 0 pointé. Ouais. Putain. Parce que je pense que lui ça sert à rien que je reparle au pélo là. Elle va me refaire sa merde d'élection. Il faut que j'arrive à convaincre à mon avis. Comment il s'appelle? Malleolus? Non, non, la Grégorius là. Comment il s'appelle déjà? Galerius. Donc, Galerius au pouvoir. Ouf. Lui, je sens qu'il est pas très intéressant lui. Hein. Et après, si on peut se faire un petit baston, je dis pas non. Malleolus isn't receiving visitors at the moment, it being election day. Oh putain. Ah ouais, sacré casque. The name's Domitius. You want to get to Malleolus? Oui. You go through me. Too bad. He's busy. Unless... No. You don't look like you could afford it. Bah c'est une petite baston gros hein. I'm glad you asked. See, he's a busy man, and this is an important day. He'll be inside practicing his victory speech for tonight. Left me strict instructions he doesn't want to be disturbed. So if you want to see him, I'll need something valuable in return.
Hey, Caput Murday. Future AS. Caput Murday. Just make Wow. it good. Dunno. Something good. Ok. Bribe? That's such an ugly word. What I'm looking for is more of a tribute to me, your soon-to-be Ah mais c'est pour ça que j'avais la boucle de dire à Sanctus comme Aléolis c'était suspect parce que c'est vrai qu'on est dans des boucles temporelles. Ah mais je peux pas le dire du coup vu que je suis mort. Du coup ça n'a pas été sauvegardé donc je peux pas dire que je suspecte Maléolus. Parce qu'en vrai du coup c'est Maléolus. Ouais. Just make it good. Yeah? Ah non. If you say... Ok. Toi t'es inintéressant gros, t'es nul. Inspecteur Motosh. Inspecteur. Je peux pas bouger. Ça s'achète son rang. Faut que tu m'aides un peu plus, hein. Faut que... Ah, on a un gros problème de marche, de fin de marche, quoi. 1, 2, 3. Toutes les 4 marches 1, 2... Ouais, c'est ça, hein. Toutes les... Ouais, toutes les 4 marches, probablement. Ok. Petite promenade. Joli. Hop là. Bah ouais, mais c'est au début là, en fait ils m'ont inventé un délire, en fait il n'y a pas de mer invisible dans le jeu. Mais ça veut dire que ça... Il y a tout plein de quêtes du coup que j'ai... Parce que lui c'était quoi? Lui qu'est-ce qu'il me disait? Il me donnait une quête lui? Ça c'est la prêtresse. Je peux pas bouger. Ok, tu peux pas bouger. Ok, là je crois qu'il y avait un mur invisible. Non, il n'y a rien d'intéressant de ce côté. Oh, les petites latrines. Petit bâton éponge. Pourquoi il y a un bâton éponge? Petit bâton éponge, je sais quoi, c'est pour s'essuyer le huc, mais genre tout le monde peut utiliser après. Waouh, c'est... Je sais pas. C'est spécial, hein, mais qui sommes-nous pour juger? On va escalader, Ça m'énerve parce que du coup j'ai plus le... Le Maléolus, je me vois pas trop le refaire là. Bon, alors est-ce que je fais le Maléolus et j'accuse Maléolus juste pour voir... Je vais m'enfermer, n'essayez pas de monsieur, il n'en résultera rien de bon. Ok. Il y a du bruit là-dedans. C'est en train de se castagne. Et bonsoir Kigurum. Yep.
C'est pas le fameux temple avec l'obélisque devant, donc... Va savoir, va savoir, va savoir. Oui, oui, t'as besoin de mon aide. Oh. Ah là par contre, ouais. Ah là, ouais. Là on a un mur invisible. Je suis dégoûté. Non, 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 on ne veut pas voler. Donc, on entend des bruits là-dedans. Mais on peut pas rentrer dedans. Ok. Naevia. Mais Naevia, oui! Je vais m'enfermer, c'est pas monsieur, il enregistrerait. Naevia, je crois que c'est la fille du président. Parce qu'il y avait un délire qu'elles ont un prénom similaire, je sais plus. Ouf. J'allais louper la tyrolienne. Du coup, il y a un temple là. J'ai même pas vu. Ok, on va checker par là. Ah, on est bout des doigts. Oh, Prince of Persia. Let's go. Il y a beaucoup d'endroits vides, hein. Comme par info, je dis ça, puis il y a 2 personnes. Comment pouvons-nous réussir cette épreuve sans connaître les règles? Ah, donc là c'est le temple, la grande porte du temple qui est condamnée. Avec le fameux obélisque. Est-ce qu'il n'y a pas une entrée sneaky? Salve, friend. I'm Octavia. Mais ça, le Welcome voilà, to ça veut life dire under the salut. golden rule. It's a ghastly thing, is it not? How are you faring so far? Ça va, ça va. Ah, another stoic, perhaps. We all need something to help us through times like these. We've all been where you are now. I remember when I first arrived. I used to lay awake at night contemplating the big questions. Why am I here? Is there a way out? What is the golden rule? Ah mais Octavia, c'est l'ami de la prêtresse qui est devenue... I still don't have any of the answers, I'm afraid. I don't think anybody does. But I'm happy to share with you what I've learned. Si quelqu'un n'y a pas aucun ami se rappelle, c'est bien ça du coup. Octavia, c'est celle qui a perdu la boule, qui a l'histoire du fil rouge. Here, in this place, the magistrate has me earning my keep by cleaning and pruning the gardens. It's not quite how I expected my life to go. I used to live in a lovely villa on the banks of the Tiber. I was even betrothed to a handsome young man from a prominent family. But long hours of menial labor for the good of the community has its own charms too, I suppose. Oh, much the same way as many of the Comment t'es others. ici, Octavia? When the fires came to Rome 7 months ago, Yes, it's my family and I fled for the Tiber, hoping to escape on a barge. We were among the fortunate ones with enough coins for passage, but unfortunately, there were a lot of desperate people, and they boarded before we could depart. A scuffle broke out, and I was pushed overboard. The last thing I remember was the water, rising up to hit my cheekbone. I woke up by the river, near that shrine, and stumbled across this place. Après, moi, apparemment, c'est pareil. À mon époque, je me suis réveillé au bord de l'eau. Oh, that's all right. I'm sure it's all part of God's plan for me. Désolé, mais je m'en carre le cul.
Moi, je suis sûr que ça fait partie. Oh yes, of course. Oh oui, bien sûr. A slip of the tongue. Il change de If you sujet. like. I'm afraid not. J'ai pas que non, mais Although I did once hear someone gossiping down at Aurelia's tavern about a possible way out. Enfin, quelqu'un I qui don't put a dit. lot of stock in such rumors, but if you're desperate and wealthy, you could look into it, I suppose. If that doesn't work, then I suppose we're all stuck here until the gods decide our fate. I hope it works out. Donc elle pense qu'il n'y a qu'un seul dieu, les autres disent qu'il y a plusieurs dieux. Ok. The many shall Elle veut faire partie suffer de la for the secte. sins of the one. I think about those words a lot. I'd like to think that if we all love our neighbours as ourselves and do to them as we'd have them do to us, then we'll all be fine. But on the other hand, I was always taught the intent of man's heart is evil from his youth, and that all of us are born with a tendency. Oh, c'est pas towards gentil sin. ça, hein. And that's where I get stuck. Is it true? Are we born with a tendency towards sin? Je pense pas tous. Tu sais, Octavia, on a tous nos petites fêlures et voilà quoi. On s'accepte avec nos défauts et nos qualités. You don't think that's a little naive? Non, mais je pense pas que ce soit naïf. I suppose you've never seen what I've seen. Innocent men and women, torn apart in arenas while thousands of Ça, par Romans contre, look on and ça devait être un plaisir hein, de voir vous s'étriper dans l'arène. Bah non, non, non. I wish I shared your faith. Please, Ah, voilà. please keep that to yourself. Je vous en prie, gardez ça. I know you're not from around here, but things are very difficult for us right now. Chrétien, There was a à terrible l'époque. fire in Rome last year. And our emperor En decided 2012, to elle a make racheté us des his bitcoins. Hein. scapegoats. There were executions. It was horrible. Votre secret est en sécurité, Octavia. Oh, thank you. You have no idea how much I Et si tu appreciate pouvais m'ouvrir la porte du temple là? All right, well, it was lovely to meet you. I look forward to getting to know you better over the coming months. And if Oui, you oui, oui, ever... oui, oui, allez. Oh no, no, Ah. no, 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 no. Orpheus, what are you doing? Get back from there. If you lose your balance, you'll fall. That's the idea. Le suicide, je crois pas que c'est bon le suicide. Why would you want that? Why do you think I'm stuck for the rest of my life working for a man who treats me like an animal? I know things are hard for you right now. They're hard for all of us. We're all in this together, Ulpius. Please, please just think this through. If you do this, it could be the sin that seals all of our fates. Is that what you want? I'm sorry, but I just don't care anymore. Ouais, il faut que tu pètes un câble maintenant, pile pas que Help je... him. If he goes through with it, it could be the end for us all. I don't know what to do. I've never had to deal with this sort of thing. Please, you need to talk. Allez. Thank you. And please, Et pas impliqué. choose your words carefully. Ok. Je vais le... Le mec va rien comprendre. Ulpius. Arrêtez cela immédiatement. Oui, je pense que c'est ça. Esclave, que fais-tu? Allez-y alors. Ça m'a l'air d'être assez simple. Pouvons-nous parler? Let me guess. You're going to lecture me on how suicide is a crime against the c'est pas ça. Empire. C'est qu'Ulpius, il faut que tu affrontes tes démons. La fuite ne mène à rien. J'allais vous demander... I screwed up my life. That's what's wrong. I borrowed money, and when I couldn't pay it back, I wound up in debt C'est une erreur de parcours. I'll be stuck slaving away for that culus cumulatis quel est donc ce jeu? malleolus for the C'est rest juste of my écrit, The life. Forgotten I City. am out. Wherever you are, Scintilla, my love. Je l'ai écrit. I'm sorry. Non, j'ai pas écrit sinon la catégorie. J'ai loupé, qu'est-ce qu'il a dit? I can't believe he went through with it. Oh Lord, that poor lamb. Et maintenant, I'll have to let everyone know what happened. And I guess Malleolus will have to clean up the mess in his villa. It's of his own making, after all.
Maléolus, They'd best pray for ça a l'air d'être une maximerde en fait. Hein. Je vois rien moi. Hein. Oh F5. On rentre. Inch'Allah, ça passe. Thank you. Thank you. I am delighted and deeply honored to have been elected your magistrate. Que du génie. Il est où, il est où? Thank you. Thank you. I'm delighted and deeply honored to be elected your magistrate. And now, I make this solemn promise to you, good citizens. And now, I make this solemn promise to you, good citizens. Under my leadership, you will finally enjoy the freedom you deserve. And yes. Oh, je suis tellement content que ça soit passé. Eggshells, yes. No more should you walk on eggshells, fearing simply to live and breathe because the tyrant Sentius. Bah oui, mais il y a marqué se prépare, bah faut que j'aille. Allez. Allez, je veux de l'info là. Ouais. Ah ouais, là, il y a de la grosse info, hein. Ulpius, c'est donc le mec qui s'est suicidé. Ulpius a son amour perdu que tu... Oh! Est-ce que c'était pas la fille du président? Sachez que j'ai tenu le plus longtemps possible, mais sans vous, ma vie n'a pas de sens. J'espère que nous nous retrouverons à Jean et Déan. Il faudrait qu'en fait j'arrive à retrouver Ulpius et qu'il m'en dise un peu plus sur l'histoire de... L'histoire de la sœur là. C'est qui ça? Note de Julia. De Julia à sa sœur Maëléolus et Claudia, soyez maudits. Le temps que vous lisez ceci, je serai déjà morte car je préfère mourir plutôt que de servir un jour de plus. Puisse des vautours picorer vos foies dans le tartare pour l'éternité. Ils ont envoyé cette punchline à l'époque. Vautour sur toi là, le tartare. Oui, Elia, ça me dit rien du tout. Je vois pas qui ça peut être. Non, misclick, non. Oula, eh. Putain. Je sais pas si c'était classique shit à l'époque ou... Non. Il y a des trucs, il y a de l'info là, il y a de l'info. Est-ce qu'il y a un max d'info? Hop là. Ouais, occupe là. C'est quoi ces bruits? Il enferme quelqu'un là, non? Moi je fais d'abord le tour et on va checker, Ok, y a rien. Allez, let's go. Je pense que c'est fermé à clé. Ok. Il enferme quelqu'un chez lui. C'est un bail normal de l'époque romaine. NP. Qu'est-ce qui se passe si il me surprend derrière lui? Did you just
Leap into my villa from the balcony 100 feet above? That was either extremely reckless or impressively clever. Well, why have you risked life and limb to see me? Oh, il a les yeux verrons. Quelle heure est-ce que ça va? I'm Malleolus, and if it wasn't for this interruption, I'd be practicing my victory speech for the election later today. I'm glad you asked. I'll finally restore freedom to this city, just as I've been promising. These good people have suffered long enough under Sentius's tyranny. Ouais, il fait souffrir, mais apparemment, dès que tu montes au pouvoir, c'est la fin. By declaring there's no such thing as the Golden Rule. It's a children's fable exploited by Sentius to frighten us into submission. Tu dis des conneries, Maléo. Don't tell me you've fallen victim to that monstrous lie. The person making a claim bears the onus of proving that claim. Can you do that? Can you prove the Golden Rule? En fait, du moment que tu prouves qu'elle est vraie, c'est fini, donc... Nonsense! There's no way you can prove that. If it was real and you'd seen someone break it, then you'd be dead already. C'est vrai que ça se tient, hein. Je comprends que tu puisses... veiller. Je revis le même jour encore et encore. What? Oh, I see what's happening. Encore un autre poème indéniable et j'ai dans les machinations de Sentius. Ouais. Surely, you're not one of those people who believes everything you read. As if a lie could be transformed into the truth by the simple je pense c'est doux, mais je act peux of pas lui writing prouver it que... down. même si je ne peux pas le prouver, j'ai raison. Alors, l'accepter permettra d'éviter le désastre. Si j'ai tort, alors l'accepter transformera la cité en un endroit meilleur. C'est une bonne chose, non? I disagree. I'll be guided by what is best for the city's people, and that means giving them the freedom to do as they wish. I disagree. Ah merde, j'ai encore mis I'll be guided. Ah, il y a aucune chance. But that is simply because you are mistaken. Et là, du coup, il faut que je retire Malleolus. Et après, c'est Galerius. Galerius monte au pouvoir. Je libère l'homme qui est en prison. Je trouve le truc dans les cascades, le trésor. Et c'est un truc qui me permet d'ouvrir la porte du sanctuaire. Et Inch'Allah. Connaissez-vous envoyer sortir d'ici? I'm afraid not. We're stuck down here together for better or worse. Qu'est-ce que vous pensez de la règle d'or, en fait? You mean the children's fable exploited by Sentius to scare us all into doing what he wants? Qui a cru qu'il était contre? I trust you can see yourself out. Ouais. You again. Ah, j'ai... What is it now? 3 dos sur le clavier qui... I trust you can see yourself out. Through the door that... Merde, il a dit une histoire de clé ou je sais pas quoi, mais... Mais de toute façon, les petits potes, va falloir que je rende le stream là. Parce qu'à 20h, il y a un petit Among Us. Oh! Oh, ça fait du bien. Oh! Mais en vrai, le jeu... L'histoire est... Je pense que l'histoire est vachement intéressante. Je pense que... Tout dépendra de la fin. Voir si je me dis, putain... C'était smart, c'était bien conçu leur truc. Pour le moment, ça fait le café. Je pense que je vais y rejouer. Que je vais faire mon poé et qu'il faudrait que je mette ça sur YouTube pour laisser une trace. Pour laisser une trace. Voilà. Et voilà quoi. On verra. Je sais pas quand est-ce que je vais y rejouer. Sans doute la semaine prochaine. Je pense que je vais essayer au moins de faire 2 heures de ci de là. Quand j'ai regardé les avis Steam, je crois qu'il y avait des avis en général de 15 heures. De 12 à 18 ans on va dire. Donc si je fais des créneaux de 2 heures. 6, 7, 8. Encore... Ça peut être sympa, à voir.